Nepal along South Asian Rope Championship along nong-e kachepalongdun atum aphan kangthum karni asai kedengpon. Arta ningkan 15 pen 18 atum aphan kuidang prim kipiponji aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen ingpupon tanglo. Rongker ahirjume lapen kapachethangji aphan Diphu along hem konglong pen bike kapachejengpon. Birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupontha. Kedamtang Matijong niphai 30 pen 31 arni Nepal Kathmandu Sen Banquet Hall Kahari Chowk along South Asian Rope Shaping Championship pamanpon. Laso Rope Shaping Championship along Karbi Anglong penta chepatedunsi Samimet Angrong Tissopi gold medal lapen brown medal chepalongdun. Lapen Jessica Teronpi gold medal hini lapen Sar-im Kro brown medal chepalongdunsi Karbi Anglong aphan nongme vanpi. Laso aputhak Arkoi niphai 3 arni Karbi Anglong Sport Association atum patirpipon nong-e kachepalongdun ahem asor atum chetudunsi Diphu Railway Station along archoponsi kangthum karni asai dengpon. Ke Jessica Teronpi, lapen nelitum Kathmandu, Nepal si pathulang. Oh, kopi akhela lo nangtum pathu ke? Nelitum ke rope skipping, rope skipping si pathulang. Ante ko-an ma, kopi pilo nangtum kelongdun ke, hena? Neli ke gold hini, anke lapu Samimet Angrong Tissopi ke gold isi pen lapen bronze isi, anke lapu Sar-im Kro pu silver isi. Ante bang ko-an pensi nanglitum competition pensi nanglitum ke-undunlo? Ko-an o chepate? Bang phokep. Bang phokep. India pen. Oh, ante angtan pen ke bang ko-an lo? Ada angtan tan tan ke bang he? Bang pharo pho. Bang pharo pho mo macam na tum ke hai ni. To ko na, pinso risomar chet po na, strong ta, strong chet dei. Neli men Sar-im Kro. Neli Kathmandu si pathudun. Silver medal an nang. Te nang bang kopilo kela, kopi a-game bang lo nang keladun ke? Ne rope skipping same. Same lo hedi? Anke non ladak pathudet pen ang aru kaprek adim pathu dam iphan nangtum nangning hang long ma? Oh, ning hang lang, kopi a-game nangklang de dun sui pusi nang. Oh. Te la ara ke ne kethe keding atum aphan nang pine choningri ason do ma nangtum? Oh, dolo, la nangrapdun kedam dam ahut bang sop sop. Mama ne nangrapdun ke, kethe keding atum ke? La, si lang chini jo ne la, ne. Oh, to. Oh, kardom Karbi Anglong arat atum, neli men ke Samimet Angrong Tissopi, nelitum non Kathmandu, Nepal alongsi kepathudun, lake game ke rope skipping ko. Nelitum full amen ke South Asian Rope Skipping Championship pu. Haladak nelitum chepatedunlo, abangphutin ta nelitum medal van-iklo. Lapen akethe la Karbi Anglong arat atum aphan choningri ingtung, nelitum aphan un-an nangrapdun-iktha, ning nangpathedun-iktha, ning nangrungdun-iktha, nelitum ta la-an sose aphrang kedamji Karbi Anglong arat atum aphan nongnam kevanpiji aphansi bor-ipo. Te dak pen bang ko-an nangtum dam ke? Dak pen ke nelitum bang Ar dolang ma, ro lason dam to kedun ta? Kedun atum kedo kedo lang anta non nelitum hadak kechepatedun bek ke nelitum bang kethom le. Corona avur pen rat aphan kapajokponji aphan pura arta ningkan 18 pen abat atum aphan kuidang prim piponbomlo. Laso arta ningkan 15 pen 18 atum aphan kuidang prim kipiji aphan gov atum pen pangdakpondet aphi, Arkoi niphai 3 arni Diphu Govt Boys Higher Secondary School along CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen ingpuponlo. Laso kuidang prim kangpupon ahut aluhi aman pen MP Horen Sing Bey, CEM Doctor Tuliram Ronghang, EM Khonsing Rongpi, EM Lunsing Teron, EM Mongol Sing Timung, MAC Richard Tokbi, MAC Jagat Sing Engti, lapen Karbi Anglong DC IAS Dipankar Nath lapen lo thanbang lapen lo kacharlibom aklim somar atum chetongdun. Laso kuidang prim KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen ingpupondet aphi, Govt Boys Higher Secondary School along lo kacharlibom aklimsomar atum aphanta laso kuidang prim kipipon asai dengpon. Kedamtang Matijong niphai 25 arni Indian Prime Minister Narendra Modi kapangdakpon arta ningkan 15 pen 18 atum aphan kuidang prim piponpo pu pangdakpondet pen pini pen laso asai dengponlo. Karbi Anglong angkang ME School, High School lapen rong rup arlo anta laso asai dengponlo. KAAC lapen administration atum chelangsi irui angbong pen pachunponpo pusi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pachinipon. তেওঁলোকৰ ভেকচিনেশ্যন দিবৰ কাৰণে নৰেন্দ্ৰ মোদী প্ৰাইম মিনিষ্টাৰে 25th December 2021 good governance ডেজৰ সেই সময়তে তেখেতে এনাউন্স কৰিছে। এনাউন্স কৰি আজি 3rd জানুৱাৰী 2022 পৰা আৰম্ভ কৰিব বুলি কৈছে। আৰু আজিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি 10 তাৰিখলৈকে সেই ভেকচিনেশ্যনৰ প্ৰগ্ৰামৰ শেষ কৰিম বুলি কৈছে। তো পেণ্ডেমিকৰ পৰা ৰেহাই পাবৰ কাৰণে সকলো ষ্টুডেণ্টে ভেকচিনেশ্যনটো ল'ব লাগিব। ইয়াত যিমানখিনি ষ্টুডেণ্টছ আহিছে, তেওঁলোকে ইয়াততো ল'ব, তাৰ বাহিৰেও continuously Karbi Anglong Autonomous Council medical staff লগতে কাৰ্বি আংলং আমাৰ DC staff একেলগে জইণ্টলি কৰি যিমানখিনি স্কুল স্কুলে গৈ আমি সেই 7 days, within 1 week আমি গোটেইখিনি ভেকচিনেশ্যন শেষ কৰিবৰ কাৰণে চেষ্টা কৰিম। তাৰ কাৰণে সকলো students, including teachers, আপোনালোকক মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, on behalf of the Karbi Anglong Autonomous Council and on behalf of the Deputy Commissioner Office, I would like to request all teachers, including headmaster, headmistress, my dear student, we need your support and we need your cooperation. আমি ছাকচেছ কৰিব লাগে, আপোনালোকৰ সহায় সুবিধা কৰিব লাগিব। গতিকে এই 7 ডেজৰ গোটেইখিনি ভেকচিনেশ্যনৰ কমপ্লিট কৰিম বুলি মই আশা ৰাখি সকলোলৈ মোৰ 21ত তেখেতে এনাউন্স কৰিছে যে age group 15 to 18 years, 15 বছৰৰ পৰা 18 বছৰৰ যিটো বয়স, তেওঁলোকৰ কাৰণে ভেকচিনেশ্যন ফ্ৰী দিয়া হ'ব, ফ্ৰী ভেকচিনেশ্যন হ'ব আৰু আৰম্ভ হ'ব 3 জানুৱাৰী, 3 জানুৱাৰী 2022। আজিৰ পৰা 1 উইক ভিতৰতে শেষ কমপ্লিট কৰিব লাগে। গতিকে কাৰ্বি আংলঙৰ যিমানখিনি ME school, হাই স্কুল আছে, কলেজ আছে, আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ মেডিকেল টিম আৰু লগতে এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ, সেই জইণ্টলি আমি একেলগে কাম কৰি প্ৰত্যেকজন ষ্টুডেণ্টৰ যাতে ভেকচিন লয়, যাতে কোভিড-19ৰ পৰা যাতে ৰেহাই পায়, তাৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু DC staff গোটেইখিনি আলোচনা কৰি সেইটো আমি আজিৰ পৰা আৰম্ভ কৰা হৈছে। ছাৰ, স্কুলৰ বাহিৰেও এনে বেলেগ জেগাত কিবা ভেকচিনেশ্যন যদি চেণ্টাৰ তেনেকুৱা? স্কুলৰ বাহিৰেও 15 বছৰৰ পৰা 18 বছৰ যিবিলাক আছে, তেওঁলোকৰো আমি ভেকচিনেশ্যন দিম। হ'ব। Karbi Honghari cho-arkli chophijo atum aningkanvang ta ningkan isi pen Thanthili Rongker arkli ponsi Hemphu Mukrang aphan hirjume chohangpon. Laso arongker ahirjume lapen kapachethangji aphan Diphu arongsopi along kedamtang 2020 aningkan pen pachinisi pining ningkan 2022 aningkan ingdeng kethom anlo. Pini Arkoi niphai 3 arni ingdeng kethom Rongker ahirjume lapen kapachethangji aphan barbe aphrang kurusar atum pen bongkrok arnam puponsi hirjume chohangpon. Laso aphi Board Chairman Kangjang Terang arideng pensi ingdeng kethom Rongker karkli ahirjume lapen kapachethangji aphan ingpuponsi Diphu pen 5 Mile lapen Taralangso an pachejengpon. Laso ingdeng kethom Rongker ahirjume lapen kapachethang along aluhi aman pen KAAC Board Chairman Kangjang Terang, EM Barim Surjo Rongphar, KKCA amaiphu Dhansing Teron, HTL Convener Saising Rongpi, KSA Bidisar Laichan Engleng, DPCKA amaiphu Digonto Teron, rat asai klembangphu Rajib Tokbi, KKCA kongchunbang Mondor Teron, lapen kaprek kaprek man peng kedo atum chetongdun. Keklem aling tame, pai kedam aling tame, pai karbi aso tangte, pai karbak aso tangte, pai dak tupi tupi tupi. Karbi Anglong. Tan pen chenglok, akhim akhir kadokave sitame saidak saiphun, hi sobar pen, rongphu rong-op, rongphu kanghap, rongling kanghap, laso mesen pen kechunji aphansi nelihin pen, pini laso Rongker pachethang bike lapen car rally aphan neli non laso amei ingpuponlo lapen laso rally kechengji aphan nelihin pen ingpupon-iklo. Kardom. Salam lah. Avelo bongga. Do-an pai Karbi aso do-an pai karbak aso do-an te. Ti langno tame, pai sosan langno tame, pai prem langno tame, pai hur lang. Pithe richo pithe apricho amen pu hosi do. Tapi TV along betai kethom nangdungji lasi la betai thom nangdung nangte nangtu bengpon tu. Dei, ano mo. Chingkrin chingklap lamki lamphong an saipun saitak tu dei, ano mo. Sing Ingti Memorial Park along pini nelitum la kevangji Arkoi achiklo niphai pho arni Karbi Anglong angkangpi nelitum la aron ban pirthe longle kangduk ahut pen nelitum Arnam Arni Hemphu Mukrang Rasinja aphan Arnam vangdet pen kachepeme aron atang bangso kardom kardi kechiki kachedar charchung charcha labangso aron ako pirthe mindar kangduk ahut pen nelitum aphan 70 50 mate ove 6000 aphrang ahut nelitum aphan bang kurusar kulaksar atum bidi sore lapen Arnam amo arni amo kethok kejir kardom kardi pen Arnam amen kipi kepajir ason do-an ilitum aphan nangthik pitikanglo. Halaso ateng pini an sitame ilitum arjap thip pen Honghari Karbi Chorpi Chophajo Asong pini sitame ilitum KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei pensi ilitum pini neliphan abangke kuru asarlo. Lasi labangso Rongker pu aron abangke labangke ilitum Thanthili lapen Hemphu Mukrang pen Arnam pharo aphan kechepeme. Langroi Langjeng Arnam, Inglong Arlo Arnam, Thengpi Thengso Arnam, Chepi Tiyok Arnam pen ilitum Hemphu Mukrang kaita hakhi sobut enponsi Hemphu Mukrang aphan tirpi tirphong endetsi kaprek kaprek Arnam aphan kethok kejir lasi kipi kepajir. Adana di kepele vo lapen bi lapen thak ta pipon. Bi kipipon abang lapulo Thanthili aphan abangke bi piponpo vo pen bi. Lapen Hemphu Mukrang lasi abangke vo detsi piponlo. Lason thaksi longle ahi karpi abangke longhong piponpo. Lapuson thaksi akaprek la elongver pirapet Arnam do-an abang adak akimi anke elongver do-an si dopo. Pen kaprek kaprek chek amat tangho, Langroi Langjeng achek amat tangho, Langroi Langjeng amurti tangho, Thanthili amurti tangho, Thanthili achek amat tangho, kaprek kaprek Arnam do-an abangke, akeheno arena abangke, kaprek do-an si bi ami hadak si karkli dam, haladak karkli kepheyo ok abangke, ladak karkli keme along vanve. Pen so-arlo sopinso pen chorapetpi. Lasi bangso kevangji Arkoi achiklo niphai pho arni si pirthe adang la upe sita idu Karbi Anglong angkangpi abangke aron barim an abangke kachingri ke-onglo penang laso arni si kadokave ta nangchingri bom vangbomlo. Lasi labangso Arongker karkli labangso kachardom chardi charchung charcha abangke ningkan arjon ilitum non asong thareng dokreng kedolongji aphan. Ki-i Arnam abur akrem kechepejokji aphan. Maya ki aphan kechepejokji aphan. Bur krem kechepejokji aphan. Non ason coronavirus pen sitame ilitum kedamtang aningkan tame coronavirus akeso abur nangle tanglo pu labangso Thanthili kacharchung kacharcha kacharpi kechepheyo Rongker ahut ta patamponlo lapen akaprek karkli ponso ra dolo. Lasi laso pensi ilitum pini an sitame laso Rongker akun akele thulilo. Lasi amutpi Arongkerpi abangke la non Arkoi pho halo. kapathik, lasi labangso abangke mo pen sitame itum sar kehai Soi Rongpi sitame thanlo, lasi Arkoi pho abangke holiday bipon nangpo, council holiday, lasi akaprek mo Thangthang achiklo niphai krepho abangke halake ilitum havar Rongker pule irponde sita henone. Lason thaksi kaprek kaprek Rongker dopiklang. Lapusi jasemet Karbi atum abangke ningkan arjon rengdok rengni choklem chodam vur krem pen chepiyok abangke, pen choki chokam lapen tiko kemang avepin, pen Karbi Anglong kangpi Temon Thepo, Chikli Thepo, lapen Temon Herai, lapen Temon Heno, Arve Heno, lapen lahai Tsunami ta ho, lahai Amphan ta ho. Kaprek kaprek Temonpi sitame dak kevang un-eder abangke ilitum Rongker karkli. Ke anuttin, arongtin, arutin, lapen ahavartin, alongritin, Karbi la Honghari aron barim do-an Rongker kacharkli kemesen lapen kethirklok ajoine apotsi, kachingri apotsi, pini an sitame kaprek kaprek Temon Thepi ta ho, Temon Karting ta ho, lapen kaprek kaprek vur krem coronavirus akeso pen sitame ilitum nangkejoksi pini ta rengdok rengni nangkedolong pusi pini abangke ilitum abangke chipu nangkokpo. Lasi Karbi do-an, Honghari do-an abangke armisivet pachetonji aphan bor-i hur asante mepari pusi neli la KKCA mate Kurusar Chingrum Amei along pen neli la Kurusar mate Kuru Asar pu ahin neli pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.